tum lahuri jana long kuti kep social heroine kinep long kang ho tum pen kinep tumang bong lam hoi kachi pi seroi aputhak KAWJF Bokajan District Committee tum phirang kya mai kangni First class contractor Putol Parik Towar Kaselam Kisai Oijok Hithi Rui Pleng Plea Kopen Chethar Et Long life prime time birta long penalty sami beauty baby non birtang ton pen ajponi tha Assam Sarkar hin pen raki hormu mate drugs ki pavir je phan sai ki teng pon tengsi police atum kai keta kachirok tok pen ki duajok dilai police station ang kang national highway thongke prasir ke batwar pi Nagaland pen Karbiang long a hoy Lahurijan police petrol post along ki ong tong heroin nebdun long check long Dilai Police Station angkang Lahorijan Police Patrol Post along kaike ason raikom sai khatum gari along kiri tarle basai ke denga hut ke ongdong heroin kenep don long birta ke long dona tengke vosik ti phai trok sierni ani kang sampor phai trok ra chiti mapor malom isi joy pen birta long si Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma ki japon Bokajan Police lapen khatkhati police atung che patir pi ponsi keton ke lang lapen kiri ka khuruga sai deng ponno Lapusona pora hut Manipur Nathupen ke bangbom ihum Tata Nexon MN01AX 1752 along ka khuruk dona hut jangthu angkro adung isi methang ben kasalam chamber along ke patu joy sabona home troxike brapli longpon kelong pon sabona home along heroin mate drugs pusipan thekpon lapen kadu kave gram haroner kebra likebra pho tokbol isi pho troxi mate 845.54 andu usi pachini la sobirta kelong pen additional SP sitami adimalong an palidundo bangso heroin ke vanalong kachirap dona bangphu bang hinie tuma phan nep ingnang ponlo kaching nang chek bang hinie tuma men lake Siraj Ahmed asopo Muhammad Rajab Ahmed arta ningkan plikebra hini lapen Fajlur Rahman asopo Said Wahidur Rahman arta ningkan inkoraner ke pusi pathekpon Rajak Ahmed Ahem East Manipur pusi panthekpon lapen keneblong atuma phan karju pater toka sai padopon boglang keneblong doana heroin lake sumindar adang ahi thialong kep an aphai longji pusi raikom sai hipen pachini pon Bokajan pen ananteran Karbiang long non malom Karbiang long lo jasemet dipurong supiang kang hur ke chodut alam ki pulote o ke vailam kita isilo ke jora bangle do pulote kinama tumke do veklo athe ke jora bang ave pulote kinamta namo vedat po bonta ke jora tum ki do ko joksi kinama tum sitame do koklo ahok niliki pudamji palama bangke non malom dipurong supialong o ke vai ka jora lam pena jo Karbiang long angkang tialong ta hur choduran pin Kidamtang gosik ni phai pho arni ok ke vai ke jor aswar lo tuma phan Karbiang long Women Justice Forum mate thi hekpen KAWJF hin ben nepdunsi ingsai ponno bangso kang sai ahut ke chok che tuma phan asap arenga hu ka sodunsi a 20 pa phui pa price sai seta dota thek bonda puthot arni areng ki so tuma bang Dipu Police Station along damsi ni tuma phan nang ke theng nang ke chok lapen nupang epak nang jarding si ingho nang kang pubor ipura KAWJF MIP Bulet Bepia Phan Lamhoi Pidang Beta Puthor ni mate vosik ni phai troxier ni abangke KAWJF hin ban setami puthot halabangso ok ke vai ka che jora tuma phan Dipu Police Station along thosi Lamhoi Pidam thulo lason si kang hua tumpen kang hu kine batumang bong Lamhoi chipise royarelo
Bangso phi puthot pini KWJF Bokajan District Committee Chokyola branch tumpen pherangkya mai ingni ponsi ke chok che tuma phan ahok akang sai ding vekji jongsi kenang sot do pulote amen ke klang pin somara tuma photo do anta paklang pon edji pusi pherangkya mai along ningje po si nona bang ke jong si jitu anang di tumhan theng chok wat pis tame jong si kadi te kadi lam ninge thip nang ante pipo si nona poni tumhan asana lam nona kala ro la bang ke majok a ham phang asong majok kar biara da atum si tame la so puthang bang bang anang di tum aphan ke majok ta bidi phone e athe ke athe anang tum choklem be ka posi choklem poji anang tum che paklang lo ante jong si choklem free polo dang te nang di tum kopi posen ta tangka phai ta nang tum chini da lo ani sila ana iju la anang tum pipo la so phai bang che paklang thek sara pa amuni ra amen ante lang itum pipo se la hai amen che than de lonte non ke jong si nang tum jong si kali pu te nang tum ke choklem be ka bang phi tum phan se ta me la so a photo a bang ka do ka be tan tum ra da theng no ra hong jai nong bang si nang tum ma photo la pen ha na tum hana ke chonam be ka photo ka do ka bang tong si tum poster la son se bonai po la sini tum long tin a arong se ta me tum la so poster bang long ke bf ko la sina tum da che therak ta me chi phere ta me la pen na tum phere re ta me therak re ta me tum ke klem be ko la so pothang bang ke na nilitum ahok akang sai NC okke vai kacha jora tuma phan than pare dun pa mia phi puthot nilituma mai phi violet bepi phan lam hoi ki pidam thu pa bangke chokche jong selang tumpen me ade pakar bom pulote puthot nilitum na bangke an susesi ami ade pakar thuji puta ke ther padu konthu alang itum aning ka matha ki ami ade pathi upo un an ki justify ji pusi alang itum matha ta hello mini alang itum ko an justify ji manili tum sa tamila an justify ko alang itum ko an sa ami ade pathi manili tum sa tamila an sa ami ade pathi ko la posi ki mi ke chok jong si nang ji pulo tangti alang itum sa tami matha pe menon la penang par ke li kar bihijan pusi alang tum pulo kar bihijan jong si kini ching honang ji pulang te nile tum aphan nang ke thana ki chok nang ke thanang ji alang la pukali pusalang tum pulo sitami la pukali pulang te ke chok che dera tum aphan jong si kang sai pulang te theng chok che te ahokalang ta che than te the la pen ther chok che pote ala ajada lang sitami alang tum che than te la posi nile tum ki puji bu bang ke la lo ni tum ning duk pik alang ni tum han ke dam tang por pen ans tami ing sam jin pen si nile tum hang lo la pen chingki che than lo tani nile tum adong alang ni tum bang ve la pen nile tum aphan alang ni tum respond ma sinang en la posi pi choki hola pen Sanjit Crow Karbiang Long Live Chokihola sanglang ke hat RCC bridge along pen mirabhiti deithor an ki papla dampet mini highway kaselam ponajok bangso hawar arar tuma bangke ningkarong chipi ponin tilo bonda lang ikha bangso tawar kaselam bangke mesenlo bonda atowar kaselam ke tang pen hithi ruyata avelang atowar bangke kachethar nang cheng tanglo lason pulote bangso tawar ko anjir dingji lake towar ke thek long pen anta raratum chini pamilo aho nili constituency ke parlo chokihola koilamati panjan lapen inglong arlo arat akenang jiason rat ka chotoidun MAC lapen MLA atum inglong arara kal ing nang chini si towar dolong me lang anta sorkar pen ke nang kipi nang paching barsi nang bibom kelong nang jiason an ke long dun lo bonta ke claim atum athege contractor atum amet hang atangka ke pahin ong muchot nang ji pupen arlong koson si kipi vek nang ji ma pipe bitumen ko an si kipi nang ji ma pipe si ningkan photrok nang kile du nang ji adim hithi rui ni vet pen jong si hingno lablo pulote komat lo adai ke ilitum inglong arat towar kimi kupuan aja kiding dun longpo lason si non malom sanglang ke hat RCC bridge long pen dei thor an towar nang salam pi bomlo inglong arat ke towar ke me tiroi dulong po pusi ning chepat he bomlo
bonta contractor putol pariga bang amit hang alia phan ka chema thalo ha jo hithiruini vetsi tovar ingje thang contractor atuma bangke amit hang ke do ke thaga dim kalia jok malom so phan selam pa khuri to phai po chedam juipo bonta la solong kisung ka chechak nang jia bangke ratsi chechak nang pokko lasi local MSc MLA lapen engineer atum lapen nilip mondol committee atum adim an pale damra kaselam kapami muchoji phan khan pachini du sonte mesenji pusi rong arat pen chuning midu jogi hela pen sonji kro karbin nong la Nijang Karbianglong Amri constituency long kido umpanai BPHC ki parlopon Amri Chinthong lapen Duaramla ebeng anamuluk kiso kachelangadim pini arni an ningkan troxikep plengderanta thangnat kachelar theklongli se kachelanga hempunon doctor ke do hempunon kalite nurse atum ke do hempunon non puanta kaya teng do bomsi thangnat kachelar theklongli laki kopia pot Karbianglong Autonomous Council kachare atum kelang kapang krepot kalima. Nonamat akenang sot laki ki juna lang penan par hospital of Harman lang kawiki sung thek tiklo. Lapen doctor ke doa hem ke bantu om kiru thupo apor chini ne pinan tanglo. Lasona development ke nonamat thek long lelang. EM surjo rong par ningkan ke thom medical EM ang hoi ingni dead pen piniar ni anta labang su umpunai BPHC kahomri japhan kache si kabelang. Mantu porlo EM surjorong parka homri damchi ragatum chining tungdu lasila songbong doctor in charge Dr. Clifford Jones phangcho alangli dode sangse sekela ajo gupe anaro gupe athege regular doctor nonamat avide lasinon lapusona dim ke Karbianglong Autonomous Council atum kelang chara kenang sotpusi jongda umpanai BPHC long sekelang je phan asonang matabi dupi Chathanam sinang oso ama hang kapatheja Harman adima klong mate isolation room ka bia job lapen ke infected ke do tuma phan se ke langja phan asona mong ka bia job Halloween adim mate Nagaong kalite Guwahati an refer nang koktitilo bonda kiduk dara tumke refer posetame tangka ka bia job Nagaong Guwahati pompedatsi amit hanga hemalong amat se chelangsi memedat asons dami dupiglo lakeladak tebok het umpanai BPHC long sekelang ijia sona mong kavia job anpartame umpanai BPHC long sai keklama bang thwa bang phisetame sekelang hem chedam desi kwatara long arni ke padam lapuson tadu BPM Krishna Dasta inutlo lapen didi phusa atum sekachelanga hem sai cheklemkle umpanai BPHC ke lapuan arta ke do sekelanga hem pulote piniarni an ke civil hospital anta angdeng kapabat puna porlo Local EM D uping maslai pen chenglok duar amla EM Prabhat Chandra Tarola pen Chinthong MSc Abhijit Krotum Chilang pen labangso hospital aphan sai ke me klemason te pusi rara tumakar I dobinong umpanai BPHC managing chairman Bevis Teron lapen Dr. Clifford Jones phangcho atum pen Karbianglong Autonomous Council kacharya tuma phan just se met kachuning report lake Prabjin pen sai ke dengji antame claim dam seraksi sekelang Japan mesen abar sai pi theknang popusi chuning report ana thege umpanai block PHC ke amri lapen Chinthong lapen Waram lanta na mosti ke thom manta cover pon no isu pun e sai ke lang hin ke si kachung chuning ri kang chung bang ke bang upgrade nang ji civil ba CHC anba lapen staff quarter lapen approach road lapen facility doctors nurse atum ke do adim sa senson pe dan posting temanta dak ke do pan sabo lapen ningalong ko dak le yin kes la son dak room long ke dudu se chelang la tu phanta tu mono re lo tenel tu kamatha kisundu se hema bang ke la son lo si la benison bang ke la daga facility lo non kachongkoi asap sup kachongkoi x-ray pen kelang na yita nel tu x-ray system da weda se kelang ta la si x-ray system bang ke non department gene musti ki thom pen a hospital lo posi non mat x-ray bang la bang suwa hospital long dulo podang te nelitum akiyoi dupo Chinthong pen hemari rong par Karbianglong live
Nunia birta kalapuan si kang ton poniklo kardong.